Bismillahirrahmanirrahim. Kita kuwadiyo sira kabeh robaku ing pangeran sira kabeh. Waksolan wadiyo sira kabeh yauman ing dina. Layat si kang ora iso nyukupi, manane ora iso bela, yuhni tegese ora iso bela, ora iso nyemukina sapa walidin wong tuwa anwaradi saking anake walid. Fi ing dalam yaum sean babar pisan. Wala mauludun lan ora iso nyukupi sapa anak, wa ya anak iku jazin misale nyukupi anwalidi saking wong tuane wal maulud fi ing dalam yaum sean babar pisan. Manane wong kon mikir di hari mahsyar di mana wong tua ora iso nyafati anak ora iso nyafati wong tua. Iki kula waca iki sing sering dadi faham-faham tertentu sing jare ora ana syafaat niku kula waca sarai ya. Jadi gini ya. Anak dan orang tua itu kalau diputus hubungan oleh kekafiran, maka masuk ayat ini. Kula baleni malih. Sampeyan kudu percaya dulu. Karena ini khas madzhab Ahlussunnah wal Jamaah. Kula baleni malih. Anak yang terputus dengan kekafiran, maka terputus hubungan syafaat mensyafaati. Tapi jika tidak terputus kekafiran, maka anak iso nyafati bapak, bapak iso nyafati anak. Yang penting diikat oleh iman. Asal diikat oleh apa? Karena ayat ini itu tentang anak yang terputus oleh kekafiran. Paham ya? Tapi kalau ayat anak yang tidak terputus kekafiran, maka masuk ayat walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alasnahum min amalihim min syai'. Orang iman dan kemudian oleh anak turunnya diteruskan imannya, maka anak turunnya yang surganya biasanya kelas D, kelas C nanti diikutkan surganya bapaknya yang kelas A, asal dibantu oleh apa? Iman. Ya ngono ya. Asal dibantu oleh apa? Iman. Tapi sekali dak iman ini terputus. Ya sekali dak iman itu terputus. Misalnya gini, bapaknya alim alama, anaknya sama cowok Wahab. Anaknya mundur meneh mundur meneh takrib. Terakhir anaknya ora iso apa-apa. Era generasi ketujuh nyuwun sewu misalnya kafir. Anak sing iso maca takrib tok iku sampeyan swargane tetep kelas Fathul Wahab. Mergo napa? Bapake iman. Asal iman lho. Itu surganya diikutkan bapaknya atau babahnya. Tapi kalau ndak iman itu langsung terputus. Paham ya? Mergo dawuhe pangeran ing Nabi Nuh kan ndonga. Ya Allah selamatkan keluarga saya. Terus Allah bilang iya, ya tak ceritanya ya. Ya Allah selamatkan keluarga saya. Allah jawab apa? Iya. Singkat cerita pas ada badai, ada banjir, Kan'an itu tenggelam. Nabi Nuh takok, Innabni min ahli wa inna wa'dakal haqqu wa anta ahkamul hakimin. Ini gimana Gusti? Kata engkau anak saya, keluarga saya harus selamat. Ini anak saya. Anak kan keluarga inti kok tidak selamat, padahal engkau janjinya pasti benar. Jawabnya pengeran di qala ya nuhu innahu laisa min ahli innahu amalun ghairu shalih. Sebagian riwayat innahu amila ghairu shalih. Tapi kita ikut qiraah ya Pak, innahu amalun ghairu shalih. No, anak emjo kafir iku minangka ora anak. Berarti kekafiran itu memutus apa keluarga. Tapi kalau tidak sampai kafir, misalnya bapakmu bedik rapati salat, terus saiki kowe dadi santri hafal Quran. Bapakmu sing ora salat iku iso mbok syafaati. Mergo dekne ijek mukmin. Ini penting. Dan itu jadi khas madzhabnya Ahlussunnah wal Jamaah. Mergo idza matabnu adam in qata'a amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bi awaladin saleh. Ini hadis ini kan jelas menerangkan bahwa anak itu bisa mensyafaati bapaknya. Tapi ayat ini zahire tidak. Makanya kata syarahnya, kata komentatornya, yang terputus sama sekali itu kalau ada dosa kufur. Kalau enggak ada dosa kufur, maka hubungan anak dan bapak tetap dan saling mensyafaat. Ini kula waca. Fa huwa tahdzirun naha minal kufri alladzi bihi tanqati'ul ansabu. Ini ayat memperingatkan kita hubungan orang tua dan anak jangan sampai terputus oleh kekafiran. Tapi kalau terputus dengan maksiat, pokoknya tidak sampai kafir itu masih ada hubungan syafaat Bukti ini Quran ngajari kita Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Kalau doa itu enggak ada gunanya, Allah enggak mungkin menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Nanti Allah ngutus anak kon ndongakno wong tuwa, berarti ana gunane. Karena Allah mustahil menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya.
Kan gitu, mulane nak ngaji sing khatam. Saiki enggak ada syafaat. Qala ta'ala la yatsi walidun an waladi. Oleh apal Quran ayat iku tok geger kowe uduk. Ngapal lu ayat pirang-pirang. Ayat yang sama ada juga walladzina amanu wattaqathum dzurriyyatuhum biiman. Ini mesti alhaqna bihim dzurriyyata. Jadi ayat itu kata. Jadi ini delok-delok konteksnya. Jadi ayat ini itu mirip yang terjadi Nabi Nuh dan Kan'an, yaitu hubungannya diputus oleh kekafiran. Nah itu kalau gitu iya innahu laisa min ahlik innahu amalun ghairu sholih. Nuh Kan'an itu sudah kafir, berarti hakikat dia sudah ada keluarga kamu karena terputus oleh kekafiran. Tapi kalau terputusnya tidak dengan kekafiran itu masih saling syafaat syafaat. Mergo Allah ngutus kita ndongakno wong tuwa. Nak donga ora ana gunane, berarti kowe darani Allah menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Paham ya jelas ya. Gak diterangno ora paham-paham. Gumun wong. Lah iya ngajine terjemah gawe fatwa. Dene sing maca tafsir sak foto-foto kaya wong awam sing ngono. Aku terjemah fatwa. Ya Allah. Ayatnya jelas. Kurang apanya? Ya kowe kurang wawasan. Kalau nus dia ya, oh, PD ni pun masuk bola kali. Ini jelas maknanya. Ini jelas maknanya. Ini jelas biru ni barang ni. Inna wa'da wa saat temen janji ni Allah ibu hakun mesti bener bilbasi kelawan anane pas. Ini sampai berok dari Jekulo gini. Sayyidina Ali pernah ditanya ayat ini terus dibantah. Kata ayat ini enggak ada syafaat. Sayyidina Ali mau ayat malidzzalimina min hamimin wala syafi'in. Sing diilangno hak syafaat itu kanggo wong dolim, kanggo wong kafir. Jadi ora kok malil muslimina ayat apa malidzzalimina min hamimin wala syafi'in. Artinya nak wong saleh duwe hak syafaat. Sing dihilangkan hak syafaat wong napa do? Dolim wong kafir. Jadi ayatnya jelas ora kok anggere wong mulane ngaji ngerti sekian ayat tentang syafaat. Jadi nak mulane napa sebagian ayat sebuti kifatikan ono ayat mah al akhilla yauma idzim ba'duhum li ba'din mesti adu tapi illal muttaqin. Hubungan persahabatan nanti di akhirat semuanya jadi musuh. Kowe kanca mbek kanca kekafiran, kanca selingkuh, kanca narkoba, tentu nanti di akhirat saling jadi musuh. Karena gara-gara kamu saya narkoba, gara-gara kamu saya zina, tentu ini jadi musuh. Gara-gara gue aku demenan jadi musuh. Tapi illal muttaqin kecuali yang takwa. Gue ngaji aku, gara-gara gue ngaji aku roh tafsir Jalalain. Aku ngaji Mbah Mun roh Quran, aku ngaji bapak, aku hafal Quran, aku ngaji macam-macam. Tentu yang muttaqin kan hubungannya jadi baik. Malah disebut al-akhillau yauma idzin ba'duhum bi ba'din aduun illal muttaqin. Nak ngono nak muttaqin berarti saling menopang nanti ning akhir. Nah ngono sing dihilangkan hak syafaat itu orang-orang kafir atau orang-orang sing mitra nakali. Jadi misalnya Raiso, misalnya Zaid mbek Sri tahu zino, tentu gara-gara zino Sri gelem Zaid gelem. Nanti ini enggak bisa saling mensyafaati ini karena kanca selingkuh. Tapi kalau Zaid tobat terus kenal wali, terus waline nyafaati yo lah ini kan enggak mitra selingkuhane. Malah mitra sing ngangkat dene tobat. Paham ya? Jadi ben sampean ngerti duduk perkara ini mana yang dinafikan syafaatnya, mana yang ditetapkan hak napa syafaat. Kok terus ingkar syafaat, gak ono dalil. Kowe ra roh ora ono. Ora ono ora roh kok dipadakno. Gak ada dalilnya syafaat. Kowe ora roh ora kok ora. Mungkaruan istisna ya al akhilla yauma idzin ba'duhum bi ba'din aduun illal muttaqin kecuali mereka yang terus ayat ini apa malil zalimina min hamimi wala syafi'u. Berarti yang dihilangkan itu bagi yang soleh enggak dihilang. Sama anak sing dungane didengar Allah ya awalatin sholihin yatula. Lah nek ora soleh terus donga bengak-bengok. Dadi nah saiki zaman akhir sing digedhekno dungane soleh ora ono. Jadi dawuh Kanjeng Nabi soleh sik lagi donga. Ora kok dongano sik ora usah soleh sembrono. Inna wa'da wa sak temne janjine wa ta'ala ku hakon hak bil basi lan anane bas. Fala tahuruna mengko sampai nipu komisira kabeh fal hayatud dunya penguripan dunya. Nipu kowe anil islami sampai ngalahno Islam. Jogeman gara-gara kehidupan dunya terus kowe ngalahno Islam.
Misalnya zaman saiki Swiss itu negara makmur, Amerika makmur padahal kafir. Sing Syria negara Islam kok kocar kacir. Berarti apik kafir goblok. Yang barang dunia wae kok ngalahno barang sing anti barang dunia wae kok ngalahno disiplin agama. Ora usah ngono. Syria rusak kaya apa wae Islam ngremati Islam jek swarga. Kaya apa apike negara kafir selawase sampeyan amati mlebu neraka. Wong dunya sedelok wae kok mbok ana pertimbangan. Barang sedelok wae kok mbok dadekno apa pertimbangan. Wala yurana lan sampai nipu kang isra kabeh billahi ing dalem Allah fi khilmihi ing dalem apiane Allah wa imhali lan oleh ngekeki wektu Allah apa al-ghurur setan sing tukang nipu setan itu setan. Jangan karena Allah tidak menyiksa kita karena maksiat lalu kamu maksiat terus karena tertipu kasih sayangnya Allah sing gak langsung nyiksa aja geman ngono. Berarti kamu tertipu oleh sifat khilme Allah, sifat apiane oh ya jogeman ngono. Jadi jangan sampai kita ini maksiat karena tertipu napa sifat khilime Allah disebut wala yaghurrannakum billahil ghurur. Atau LGBT sakniki kan ngoten. LGBT sakniki yang percaya ke saat tadi diskusi di UI ini sama teman-teman. LGBT yang gay, yang lesbian itu ketika diancam kiai-kiai bahwa dulu orang gay itu disiksa kayak Nabi Lut. Mereka santai saja, nyatanya sampai sekarang puluhan tahun nggak ada apa? Nggak ada siksa. Itu berarti tertipu oleh sifat filmnya Allah. Nyata nih kalau terang lagi. Barang maksiat tetap maksiat, termasuk gay, lesbian. Cuma khusus umat Kanjeng Nabi itu di hadis sahih diterangkan. Di antara keistimewaan Rasulullah adalah umatnya tidak langsung disiksa ketika maksiat kayak umat-umat Nabi dulu ketika maksiat langsung disiksa. Jadi keliru, perbandingan itu keliru. Memang kita ini umat yang spesial. Nak maksiat bengi dinteni tobaté rino, nak rino dinteni nganti kowe ra kena dinteni. Lha iku lagi disiksa. Wah, saiki wong takok ya Allah. Saya semua sampean sing syukur, sing normal di bojo skriting lah pokoke normal lanang seneng wedok seneng. Semua sing syukur sing normal, ora di duwe susah yo normal wis normal ngono wis disyukuri. Saiki cobane Islam ku macam-macam. Tapi aja nganggep coba, wong maksiat yo masalah. Pokoke tahsabum jami'a wa qulubum napa syatta. Kamu enggak usah mikir, nanti maksiat ini kalau LGBT menang di MK, nanti kalau menang di DPR dimasukkan hak asasi terus piye? Ora piye-piye, ora ono critane maksiat ngalahno agamane pangeran barno ora wis mati dhewe. Kowe yo mati kok cocokan. Penting kowe aja mlebu neraka. Buktikan kamu aja mlebu neraka. Kalau kowe ora mlebu, kowe ngritik aku jebule. Lan aja geman mlebu neraka, mun neraka sing nggone pun kathah wis ora usah mlebu sampean kok mlebu. Bocah kok pangeran itu kahawa, iso nang bun rokok. Mestine mlebu neraka luwih angel. Kok bolak-balik kondo. Kanjeng Nabi ku sagama paling apik. Wong kuncine swarga didudono Miftahul Jannah. La ilaha illallah. Wong roh kuncine kan karek mlebu. Kanjeng Nabi ra tau dudono kuncine neraka. Wong ora diduweki kuncine kok kowe dalane. Kudune mlebu swarga luwih gampang wong kuncine didudono Miftahul Jannah. La ilaha. Wis karek mlebu nggawa kuncine. Neraka ora roh kuncine. Kok kowe mlebu? Jare kancaku malah ora lawake dadi lha. Ombo bocah kok ngono dikandani. Dadi neraka iku gak usah lawang, dadi langsung mlebu. Ya nek kowe wae sing mlebu aku moh. Terus kowe iku nek ora sabarno liwat Siratal Mustaqim. Mergo wedi nek liwat Siratal Mustaqim kan luwih cilik timbang rambut, luwih landhep timbang pedang. Sing ngongkon liwat kono iku ya sapa? Wong sing saleh-saleh sing tawakal iku sak kaya kilat. Dewe Kanjeng Nabi nek sing saleh kalbakil khotib kok sak kedepan mripat kok swarga. Ana sing kalbakil apa kaya jaran sing banter terus. Rata-rata wong saleh iku menculot ora nguwat. Lah kowe wis rencana nguwat karepmu dhewe. Kok wis direncanakno. Ora wong belah gak ngono iki. Wong belah nak korban iku kefat kudu wedhus sing sungune iku blanthong wis tak kandhani Pak ora ana sungune lah anggere setahun iku sah. Lho Gus nak ngliwati Siratal Mustaqim cekelan opo? Nek cara wong belah nak korban iku kudu sing sungune apa? Blanthong. Tapi ana hikmah ya akhire sing korban keren-keren.
Mergo alasane ra kena. Gue cekelan kan jarene nak wedhus korban kan ditumpahi itu cekelan apa? Sungulan karena ono sungure Gus piye Gus? Ya pun Pak terserah. Padahal kacek akeh. Misalnya sing poel ra ono sungune 2.200.000, 2.200.000. Sing ono sungune 3 juta, gak masalah dene. Tiba kok ora ono cekelan. Aduh,